one of the things that is problematic for me is, in terms of the choice, is that I've no idea really. I have no clue about which of them really sort of gets across in a more interesting way in translation, even though I may like them in Polish much more than the others. This one's called Shepherd's Song. Read these few sentences as if I were some stranger, some other language, which I may still be, though I speak with your words, make use of your words, which I was speaking your language, standing behind you and listening wordlessly, singing in your tongue my tune. Read as if you were to listen, not to understand. Piosenka pasterska. Czytaj te parę zdań, jakbym był obcym, innym językiem, którym może wciąż jestem. Choć mówię twoimi słowami, posługuję się twoimi słowami, którym byłem, mówiąc twoim językiem, stojąc za tobą i słuchając bez słowa, śpiewając w twoim języku moją melodię. Czytaj, jakbyś miał słuchać, nie rozumieć. Indiscretions. Where are we in ironies that no one will grasp, short-lived and unmarked, in trivial points which reduce metaphysics to absurd detail, in Tuesday that falls on day 2 of May, in mnemonics of days? You can give an example or take it on faith, cat's paw on the throat. And one also likes certain words and those, pardon me, syntaxes that pretend that something links them together. Between these intermeanings, the whole man is contained, squeezing in where he sees a little space. Niedyskrecje. Gdzie jesteśmy? W ironiach, których nikt nie chwyci, krótkotrwałych i nieakcentowanych, w trywialnych puentach, które kwitują metafizykę niedorzecznym detalem, w piątku, co wypada na 5 listopada, w mnemotechnice dni. Można dać przykład i można to przyjąć na wiarę, kocią łapę na gardle. I lubi się jeszcze pewne słowa i te, za przeproszeniem, składnie, które udają, że coś się z sobą łączy. W tych międzysensach kryje się cały człowiek. Włazi tam, gdzie widzi trochę miejsca. A certain tree in Powązki cemetery. All memory we owe to objects, which adopt us for life and tame us with touch, smell and rustle. That's why it's so hard for them to part with us. They guide us till the end through the world. Till the end they use us, surprised by our coolness and the ingratitude of that famous spinner, Mnemosyne. Pewne drzewo na Powązkach. Całą pamięć zawdzięczamy przedmiotom, co przygarniają nas na życie i oswajają dotykiem, zapachem i szelestem. Dlatego takim trudno się z nami rozstać. Do końca oprowadzają nas po świecie, do końca używają nas, zdziwione naszą obojętnością i niewdzięcznością tej sławnej przątki Mnemosyny. Apolitical poem. One word, apolitical. Nature's motor ticked, chirped and bubbled, hummed and rumbled, almost swelled. Although the river was shallow, small, in fact a brook, the late day sun was warm, no rain fell, and crickets changed shifts smoothly, technically perfect. You couldn't hear the gaps. It was like some absolutely packed silence. The mechanism ran on steadily and didn't choke at all on itself or on the surfeit of voices, as if still covered by warranty,
issued by God knows who, without stamps, without paperwork, with a handshake, or even with the wind. And yet, in the machinery, everything played on, rolling not quite so evenly, now nearer, now further off, from all sides, moderately or forcefully as it pleased, like an orchestra, whose particular components, primary parts, the instruments, and maybe the audience too, the blades of grass my eyes surveyed, nettles and ferns, didn't move, just stood there, as if they were either dead, or still had time, or patience. Wiersz apolityczny. Silnik przyrody cykał, ćwierkał i chlupotał. Szumiał i dudnił, prawie rósł. Choć rzeczka była płytka, mała, właściwie potok, grzało popołudniowe słońce, nie padał deszcz, a świerszcze dawały sobie płynne zmiany, świetne technicznie, bo przerw się nie słyszało. To była jakby absolutnie wypełniona cisza. Mechanizm grał miarowo i wcale się nie krztusił sobą ani nadmiarem głosu. Jak gdyby ciągle obejmowała go gwarancja, którą wystawił diabli wiedzą kto, bez stempli, bez papierków, na gębę albo i na wiatr. A jednak w maszynerii wszystko dalej grało, falowało, nie to, że równomiernie, bo raz bliżej, a raz dalej, ze wszystkich stron, z umiarem lub impetem. Jak tam dogadzało, niby w orkiestrze, której składniki poszczególne, części pierwsze, to znaczy instrumenty, a może i publiczność, źdźbła traw, które obejmowałem wzrokiem, pokrzywy i paprocie, nie poruszały się, a nawet stały w miejscu, jak gdyby albo były martwe, albo ciągle miały czas, albo cierpliwość. Don't worry, it won't get lost. How could I fail to understand how you feel? Even if personally I never lost a PKO bank book with my life savings in it. Yet, meanwhile, the radio's on, and glancing through the window I see on the empty street a 40-year-old with whom yesterday I sat for a few years on the same school bench. The knocking of the mangle is heard under the floor, and even on the balcony clothesline a brown and white butterfly has landed. I have some shopping to do, a train to catch. There is only a few dozen zlotys in my pocket, but the keys jingle when I brush them. The street is getting peopled. Pockets are filling up. Nie bój się, nie zginie. Jakże miałbym nie rozumieć, co czujesz, tylko dlatego, że sam nigdy nie zgubiłem książeczki PKO z oszczędnościami z całego życia. A jednocześnie radio jest zapalone i na pustej ulicy kątem oka widzę przez okno 40-latka, z którym wczoraj siedziałem kilka lat w jednej ławce. Spod podłogi dobiega stukot magla i nawet na sznurku do bielizny na balkonie usiadł biało-brązowy motyl. Muszę zrobić małe zakupy, zdążyć na pociąg. Mam w kieszeni tylko kilkadziesiąt złotych, ale klucze dzwonią, kiedy potrącam je palcami. Ulica robi się ludna, kieszenie robią się pełne. Receding planets of the rowan tree. There's always something more important. Little bottles, half filled with cardiamide and caffeine, still alive. Even when empty, they're alive, since they're stand by the basket of bread and the homemade gingerbread mix, and the still untouched jar of herb honey. The untitled apartment is alive. Not something. It's life that is more important. The enlarged liver doesn't have to mean the worst. It could have tired itself with hormones, brown bread and a bit of pork. The table drawer, full of odds and ends, would no longer be alive if it were put straight. If books were ordered in the closet, the photos in the album, the rest of the dirty clothes washed, the room repainted, they too would no longer live.
It's necessary to eat, take medicines, put the bowl by the bed, get out of bed, make tea, and call the doctor, who won't wipe his shoes, but mechanically writing out the prescription will say, "You have a nice picture there, madam." As a matter of fact, very nice, especially in the afternoon, when it catches the sun. Oddalające się planety jarzębiny. Ciągle jest coś ważniejszego. Buteleczki wypełnione do połowy kardiamidem z kofeiną, wciąż żywe. Nawet puste, a też żywe, skoro stoją obok koszyka z pieczywem i piernika domowego w proszku i nietkniętego wciąż słoika z ziołomiodem. Żywe jest niesprzątnięte mieszkanie. To nie coś, to życie jest ważniejsze. Powiększona wątroba nie musi oznaczać najgorszego. Mogła się zmęczyć hormonami, razowym chlebem i kęsem wieprzowiny. Szuflada w stole pełna przeróżnych rupieci przestałaby być żywa, gdyby zrobić w niej porządek. Gdyby ułożyć książki w szafce, zdjęcia w albumie, uprać resztę brudnej bielizny, odmalować pokój, one by też przestały. Trzeba jeść, brać lekarstwa, stawiać przy łóżku miednicę, schodzić z łóżka, robić sobie herbatę i wzywać lekarza, który nie wytrze butów, lecz machinalnie wypisując receptę powie: "Ma pani ładny obraz". Rzeczywiście ładny, szczególnie po południu, kiedy nałapie słońca. A small treatise on non-contradiction. Sun goes out of the apartment block to get some air, since the fall is still pretty and why waste the weather? He goes to the pond to study bugs, returns, and checks everything in books. From the kitchen window I watch the boys kick a ball. The door opens, and while the door's open, you can hear that the elevator works today, clicks shut, and moves on to be useful. Mały traktat o niesprzeczności. Syn wychodzi przed blok zaczerpnąć powietrze. Boję się jeszcze ładna i szkoda pogody. Idzie nad staw badać robale. Wraca i sprawdza wszystko w książkach. Z okna kuchni patrzy, jak chłopcy grają w nogę. Otwierają się drzwi i przy otwartych drzwiach słychać, że winda dzisiaj działa. Domyka się i rusza ku pożytkowi. Yes, this one is called a maple leaf. A maple leaf with the sun shining through it at the end of summer is beautiful, but not excessively so. And even an ordinary electric train passing by nearly 300 yards away makes music, light and unobtrusive, and yet to be remembered for its own sort of usefulness, perhaps, or even instructiveness. The world somehow doesn't quite say it knows everything, has a good memory, and, above all, won't show it off. Liść klonu. Liść klonu, prześwietlony słońcem u schyłku lata, jest piękny, ale nie przesadnie. I nawet zwykły pociąg elektryczny, przejeżdżający o niespełna 300 metrów dalej, daje muzykę lekką i nienatrętną, a do zapamiętania, ku jakiemuś pożytkowi być może, a nawet pouczeniu. Świat jakoś czasem nie mówi wprost, że wszystko wie i że ma dobrą pamięć, a już tym bardziej nie będzie się nią popisywał. Morning on Earth. Morning on Earth, light snow, and just when it was so warm, practically spring. But the thermometer in the kitchen window says 7 degrees, and pretty sunny.
Here is the electric company guy I like, and no sign of the gas guy I can't stand. And all of a sudden 2 Misters M, one I've fallen for, the other a bit of a hotshot, coming back, both 9 years old, just passing the jasmine bush, a huge bouquet of sticks. Behind the door, the dog's excited, nothing's at odds with anything. Rano na ziemi. Rano na ziemi cienki śnieg, a przedtem tyle ciepła, prawie przedwiośnie. Ale na termometrze w kuchennym oknie +7 stopni. I w ogóle dużo słońca. Jest pan od światła, którego lubię. I nie ma pana od gazu, którego nie cierpię. I nagle 2 panowie M. Za jednym z nich przepadam, drugi trochę za bardzo prymus. Wracają, obaj 9-letni. Mijają krzak jaśminu, co jest jak duży bukiet z kresek. Pod drzwiami cieszy się pies. Coś się z czymś nie kłóci. Continued. Nothing will be the same as it was. Even enjoying the same things won't be the same. Our sorrows will differ one from the other, and we will differ one from the other in our worries. And nothing will be the same as it was, nothing at all. Simple thoughts will sound different, newer, since they'll be more simply, more newly spoken. The heart will know how to open up, and love won't be love anymore. Everything will change. Nothing will be the same as it was, and that, too, will be new somehow, since after all, before, things could be similar. Morning, the rest of the day, evening and night, but not now. Ciąg dalszy. Nic nie będzie tak samo, jak było. Nawet cieszyć się z tych samych rzeczy nie będziemy tak samo. Nasze smutki będą się różnić między sobą. I my będziemy różnić się między sobą zmartwieniami. I nic nie będzie tak samo, jak było. Absolutnie nic. Proste myśli będą brzmiały inaczej, nowiej, bo będą prościej i nowiej powiedziane. Serce będzie umiało się otworzyć i miłość nie będzie już miłością. Wszystko się zmieni. Nic nie będzie tak samo, jak było. I to też będzie jakoś nowe, bo przecież przedtem bywało podobnie. Poranek, reszta dnia, wieczór i noc. A teraz już nie. That's all right. Yeah, great. Could you say something about how the translations were made? Well, the translations was a collaborative effort very much. I was having my hand in it quite a bit, trying to drag them first into some sort of literal English with different versions, and then worked on them quite a bit with friends and people who wanted to see them in English and wanted to help them be in English. Then they usually came up with their own versions of what I had prepared, and then I would look at that and kept saying to them, in fact, well, that's not what I really wanted to have in, and so we were moving from there. I was dragging them back towards the Polish, and then and some of the English sentences and syntaxes and words even allowed to be dragged back that way to the Polish, and maybe they didn't even hurt English that badly. And then my friends, who mostly didn't know Polish or knew Polish very little, and because of that perhaps were a little bit afraid to risk a little bit more. So naturally there is a neutralizing factor quite a bit in most of them.
because the Polish, I think, is a little bit more risky and a little bit more jazzy, so to say, and even slangy. So the phraseological risks seemed to be a little bit odd, I would imagine. That would be only natural. So this is what I was doing. I was trying to sort of drag them back and tell them and convince them that we could have that that type of offness could squeeze into it, and this is how we worked, and this is the result. Okay. Yeah. Thank you, Piotr. I do think the English is very colloquial. It feels very spoken. Yes, it's spoken, but it's a little bit stiffer and neutralized, I think. Than the Polish. Yeah, I think so. Yeah. Well, I don't know. Is your Polish enough? No. No. Yeah, sometimes it's much more stiffer, and I couldn't do anything because they wouldn't be convinced.